Anca quest'angolo. No, aspeta, si sta spostando. Sta scivolando. Che ha detto? Ha un po' di... Lasciala così. Cos'è? Magari si vede più. Sì, probabilmente si vede. Favria? E di dov'è? Sì. Vai, stringa! Stringa, vai! Sì. Jack del mio cuore.